Multas pergentes et multa perae curavectus. Ad venias miseras, frater ad inferias. Ut postrem munere mortis, et mutamne qui quad loquerer cinerem. Quando quidem fortuna mihi et abstulit ipsum, hoy miserindigne frater ademte mihi. Nunc tamen intere haec prisco quae mure parentum, tradita sunt tristi munera d'inferias. Acipe frater no multum manantia fletu, ad quim perpetuum frater avatque valet.